हौजिक ताबिरसी मथंग मनाव कायदन सथजरिबा महाभारत की ड्रामा परिंगदा निफु तरेत शुभ स्वरूप श्री कृष्णदा गांधारी की अभिशाप आई बमदि ताकपि तंबीबा ओ बिरमंगोल लौबिरसी श्री कृष्णदा गांधारी की अभिशाप ददा महाराज नया थोंग मतुंग इंग ngasi ahing कुरुक्षेत्र की माइकई मरी दले रिब तीर्थ पुनमक्ता लानफम मसिद लंगजखिब इरान कयागे पाप पुम कोकननबा रन गंगा स्नान लोइरबनिना लानसंग लेंगलसी रथ मथक लेंखत पीरस इनाउसा श्री कृष्ण की थौगल तौजदुना लानबुंग यौरसी भगवान श्री कृष्ण की भगवान श्री कृष्ण की भगवान श्री कृष्ण की धर्मराज अने कौज बताबियो रोड लेपियो धर्मराज करी तौरे अदु वान चेलकलिबा हायो करीगिनो आइगी नाक्त चेलकपा ननाय अहक चेंजरिकलिबसे ngarang ahing pandop lansang thokkiba thodok pumnamaki pau kamge haidna चेंजरिकलिबा ngarang ahing pandop ki lansangda kari thokraba lansang manung leiramba tengol sana tumna hatkre धर्मराज करी हायबा तुमना हाtkre kanana धर्मराज अशिव हक्षांग मयान नंसिलगा लोलहोबदग एहक्तनी हिंजा होरी धर्मराज एहक्तनी हिंजा होरी धर्मराज पाकनो तुम नहालिबा मिसक्तु कनानो हायो करम बते बताना अश्वत्थमा की मतेंग पांगमनो ननाय आइदि खंगजद्रे लांछंग लेरिबा पंचाल चोबरा डिस्ट्र दुमना सिखंदी अरे इब सेना तेंगोल अनक पफंगबा महा की थंगसांग तुम नहात्रे महाराज पंचालिनी द्रौपदी की मचाई बुंग मंगा की मको तुम लिंगै दे कलगा द्रोणी अश्वत्थमा कई हायबा मंगागी मकोक ककलगा द्रोणी न पूक्रे हायबा क्या मंगागी मकोक द्रोणी न ककलग पूक्रबा सेना तेंगोल तुमना हाथ करे हायबा खंगनी ngasi जगत की मपू नहा की अथंग मतुंग इन लानफम मसिद तौखिबा पा मयाम कोकसनबा ला लोइबगी हिंग सिदरन गंगा स्नान तौजबा इचा मंगागा लोइनना आइगी उपाय तौरिबा तेंग पांगबिरिबा पुनमक तुमनब तारे को करी पाप तौरक पनाइबो सुकुआनबा करिनो आइना तौगदब करिनो तप्थबियो ददा महाराज नोंदंब विधि न तमलक करान कक्पंगमगनी ननाव कृष्ण आइना महारथी कयागी मथवाई मांगन खिबा पुनमक्की पाप रणगंगा स्नान तौजरगा कोकनब होन जरुबा ददा महाराज की ईशा मंगागा लोइनना तेंगोल तुमनना बतारबा रानफम मसिद गुरुजोन सिंग लोइनना सागै तुमनब हाटलगा राज शपथ फंगनब होनरुबा विपद वैन फंगजरा राज भोक्साननब थोराहंगलुबा पाप की भोक्सारगनि आइगी लैजरंब जाति बंधु आइगी सहाय ओइबिरंब इकुइबंग द्रौपद धृष्ट दुमन सिखंदी विराट कलोइनना नोंसारगे हेन थौब महाकी ममांग यक्नब कनान लेपंगमद्रब नुंसिरब अभिमन्यु तुमदुन लैजबै चामंगामक अश्वत्थमाना आइगी सहाय उपाय तौबिरंब पुनमक तुमलिंगैद मथवाय लौख्रे अकन्म पुनमक कलोइनना तेंगोल पुनमक तुमख्रे फंगदोरिब राज्य कानद बारेमनी बोंद चटपन हेन फरनि तप्थबियो ददा महाराज करी अमुक अन्न बोन चटकनी इचा मंगागा लोइनना सेना तेंगोल पुनमक तुमलिंगैद तुमना हाथ खिबा इचा मंगागी मग ककलग पूखिबा अश्वत्थमागी मग ककलग लमन कोंगबनी द्रोण कर्ण शैल्य अममम नमालेम जोइंग अम्बनी श्री गोविंद की थौजाल न मखोइब ngамलुबगी करिनो पांदोप न फंगलिब कान अकनब तो तौजदन ब्रह्मचारी ओइदन बोंद चटपन हेन पामले यामबगी भीमसे आइना तारिब पावस वजुमरा भीमसे नातम फंगदाइ देलैबगे कृष्ण कदाइदन ओइ पाइब मनुष्य अथौबैबु पुमनमक कलोइना नाइ चामंगा सुसिरबा लान ngамजरे हराउजरुबा ngarang ahing magtada awabagi laipung oina thonbiraba nongdamba bidhi nahakna kaurok ka khatnaramda asumna awaba phangani pumna magtangoi tagani khalludre tha thawal mi chang ahing laiteng oibani numina tholaga mai kai mari ngan bani Ningthaugi laitengna sagol samu tengol na oibani Haujikti pumnamak tumkre
खंगनी स्वयंबोरगी मतमदा पाबुंग महाराज की कोनुंगदा निंगथौ लखा तिनबा लैख कक्पा पाठा अर्जुनदा बोरमला हुक्जबन निंगथौ लखाना अर्जुन की मथक तलान हौरपदा श्री कृष्ण की कृपा न पुंगनमक पुंगमदुना इंद्रप्रस्थ द कोनुंग सेमदुना निंगथौ ओइरे धर्मराज न मरोल अहुम बाटोन कचदुना तौखिबा रासुय जैगा मालेम हौखि कुबेरदगी हेलबा धर्म की वैभव मागी सेक्पिन मखादा पांडव की मतिक मथौना उच्खि मसिंग थिंगमद्रबा मरलना कचखि मनी थामलबा सनागी मंदिर कया मधु उबदा दुर्जधन सकुनीना मंत्रना तौदुना रौनंबा चवोदा राइज लन पुंब लौखिबा सभा मयाइदा दुशासन कौनाइबु खोंगोई नखिबा इपी मुंदी खिबा मखोंग कौखिबा सभादुदा लैरिबा कनामतना खौंखिदे दुर्जधन मखु उत्तुना अइबु लक्नखिबगी मखु थुदेक्पा कर्ण कौबना ngang थिबा वाहि सीबना हेना फरबा महकी वाहि अवाबसिंग करन तमदुना लोइगे अय्या सौवन प्रलोय की मतौगुम ओ मंगोल कया उरकलबदा अंदराज न पांडव की मांग क्रम पुंब बोर्डा नोइदुना हंदोक पिरक्तुना इरैबाक हंजरकले लंबीदगी मपु फट्रबा धृतराज न पांडव पुकौरगा अमुखन लौनम चगोर सादहले सही तरानी थोय नमदुना बोंद थाली सही अमना कना खंग लोट टेक खंगबदा अमुखन बोंद कया वान खांगले बोंद सही तरानी थोय सही अमना सैरिंद्रिनी ओइतना अवाब कोंगाइनी आइना खांगखिबा पापी की जोग नइमोंदा पीखिबा वाब करमना कौगनी लुक्सिंग तौदुना भीमसेन की जो खाले गोविंदना मनाहि कनबीरे यंगनब तुंख्रे ताजवदा कयादा हराउजरुबा ngasi ahing sidana nungsirabay paibungo athaway bungsing aloy na naitsaw mga gimay na tsagpadagkang mangamde saklamay na nachongsin na taway taraga pumamaki may sakpok तपथौ कृष्ण करिए तुम नहायरी महासती अंसार की मपुंगो करिगिनो ना सा द्रौपदी ना कौबता पिजिबा भीष्म द्रोण ngamba akan bathau baibong singna karigino hibu kupijiba isa mga na kadai dala isa mga de karino guru nandana swatamana mga kaktina pukraiba sumne Mabugaw isa mga yaksang lansang ipabal tagtatado na lang iba suwi sa mga binsa. Imagon nga, agalo. Ang salini, nahaksun na sagi may nasak na wan, tadanatara. Ay na lang nabapong na magkariyang madatara ba? Sing na chong tadanasiba na tanakari upay lay di kita maras. Magi karmagi brok mana sajabani kana dabada wabiro kanu dara maharaj punsi mayeng tanan sen kan mai matung inapuk nari sinari mapam karai da leramba mapam karai da hanga dauriba magi kan magi matung inachat kadabang haktani dara maharaj pok labadi siba soidrabadi matam mana lagbada karana kakpangam निमित्तरा निपानी कुरुक्षेत्र लानफमदा अकन बलंबा तौदुना यक्नब पुंब जोई तौकिवा अथौब पुंन मंगसी अयिंग मखोई मतम सूरदुना काल कहबलायन मखोईबु योसन करे शास्त्र पुंब खंगव ददा महाराजना करिगदम तोवाबीदे भीमसेन कनवा तोलबी ननाय नुबिगी थमोय नुंगदई सा मंगागी माइना प्रलोयगी मतगुम साकिबसे Magi makok pinabida na isagi may saksi ingan diyo. Nahanga drone gi makok tatalay riba ning teaser ba manido. Arso gi mga kaklagay ngon da piyo bimsen. Ito tada nung teaser ba ipayo. Akan mataway bongsing.
Isa mangagi sagli ba may sagat kok. Pancalini, pigani. Aswatthama gi mga kaklaga nangonda pigani Pancalini. Bimse, nahap tanang gani. Nahap kinatik na tauna na panggal. Akan mapum na magtaginhak na hen bani. Sanagi tambagi haktakta. Dekras ngambani. Na tauna na hiram bahat kibani. Hingsaba bok halaga Brahmon gitawai kan bikibani. Kimir taray na hatbani. Zay dratsagi makuttagi hapukan bikibani. Kijok halaga Draupadi gizat sanman ngak bikibani. Ipa ibungogi. Ibung singgi. Isa mangagi awabay pagtalap to na siga daw rabi. Draupadi gitawai kan bigahay wasak ubimse. Wasak tiyo. Taptako, Pancalini, taptako. Naki may sakong nanawa. Drauni Aswatthama gi makok kaklaga nangonda pigani ay na Sri Krishna bumang na tamdurwasak labay. Pele, nanggi wasak tawa day Pele. Naki wasak nga nabalan pamayay na papidusosan gi matabag siyaga na ikuzok taret takibani. Dududon gi makutaray na yakay na makoktan na kongpang na nekay na nanggi wasak nga kibani. Matamangan doon na kanan eh. Drauni Aswatthama gi makokaglaga na ay nupidas pinabiro Bimsen. Pancalini, kanino na hak na hayri ba? Brahma Bodha Pap, kaya gi matiksaw ba haibado kandrabra na hak po? Karigi Brahma Bodha Pap. Brahmon no ay ratumningi na mi hat panim. Brahmon na te hingsa bani. Hingsa ba Aswatthama hat pada karigi Brahma Bodha Pap po gani. Hingsa ba halaga jiba kaya gi matway kanbi bagi puy na pangani Dharmaras. Bikodor Bimsen na hausi pag yatang piyo kudat kasi magtada papi Aswatthama gi magkokakluhay na yatang piro Dharmaras. Mana tawjabakan magipol, mana pangjabataare. Dada Maharaj, nayatan pigaw sana yazari. Yamaginokol. Tapyo Dada Maharaj. Nahag ay sarthi wayo. Drauni Aswatthama bu pangdri bhavathirga makokkaklaga Draupadi da pigani. Ngasi Aswatthama bu pangdri bhavathirga hakkani. Dada Maharaj, Dadaima Bhimbu Aswatthama hat na bathabase amuktang khantat bigo. Khantabangam zahodre nanay judirsi. Haido kre hat luro hay na he dayamo. Drauni Aswatthama lisu haiba ahungi manungda amani. Akan balan pamna Bhimsena Aswatthama laksan bangamloy. Mamang matamgi wari ama lijage tabi Dharmaras. Drauni Aswatthama matam kuina bon kaya koiki. Nomadi Dwarka the Powerly. I want the Napal Tona, Brahmasir Astra Loviu, Kulaya say Marol Ahum Nambani. Kulaya Sigi Mahut, Oina, Aigi Sudrasan Sakrapiu Hairi. Mahang na Haiba Matung in Namato Yenge Haidana, Nang Haiba Ayak Jari, Lauro Haina Aigi Sudrasan Sakra, Pretty Matak Tamne. Mahag Aigi Sakra, Pretty Matak Tangat Ngamdri. Matam madura mahang na hari laujararoi chakrase masidagi henba khulai aingonda leiri hairakle matam madura aina Aswatthama hangki nahang na thangat pangamdaba aigi chakra karigi niri bano Drauni haina aina hangjabada mahang na khumlai chakra lauthok labadi nangbu aihang na soidan ngamgani khumlai ngasi aihak khangle Kulai punumaktagi chakra na thoibani haram laga Dwarka dagi hankibani Dada Maharaj. Dayamo. Brahmasir Astra Aswatthama na matam punumakta pairi Dadayama soida sigani Aswatthama gi makutta. Rishikesh punumak mang krabada hinglubage kari kanari. Khambagi mahutta sauning kibana Aswatthama hatlu. Haido kri. Partha Arjun nangi kapitaje rot thorang loiro Dadayama gi matwai kallursi. Paikhalu Gandiba Sohadeva Dada Maharaj gi thawal tawro akoi pumba chalasi Vyas Arsamda Nanay thawal loy jeri jana lengkat kiro. Urbar Partha Aswatthama lirung ten thadok khare kutsa khuda phoiraga makutta pairi base amuk hanna sizinararoi haina wasak khraba astra vidyani Saukibana mantra sonduna hunkar tauduna kathorak liba kutsagi tenjam singsi Urbar Partha Nanay ujare janardan. kutsagi tenjan mayam sidagi horak liba praloi maina Dadayam guloina na punabaktum lagani mikup pasida
nahaki guru Dronacharya na tambiba kutsaki ten ngak thok na banangi tendong da yauriba ten chandhan tawro tintharanu Brahmasir Astra khamjelo parloi oidri Astra Guru Dronacharya na tambiba Brahmasir Astra manghanaba Astra Sri Krishna ya thang matungina tenga thongjari Jai Gurudev kal dandi mong angak paten ani thengna bada sangai sel kaya paithor Praloi matamda numit tarani thoi thokpagam maibi sam na pham kuding paire bona se tumna sar ising na thau oi kangphana dosi oina mafam kuding sar Praloi matam nattana praloi oi basoidari He Hari Kurumjari Mahamuni Vyasdev Hanna Kurumjari He Krishna Partha Arjun Droni Ashotama Nakoyanigi Maya the lip Livaigi Watakho Nakoyanigi Praloi Orgadabatin Kudak Asda Hanjanaro Natravadi Taibanga Semang Lagani Matam Natana Karigi Dabatta Kusema Simana Naba Praloi Mai Sukati Partha Arjun Droni Ashotama Nasana Sai Kutlai Hanjanaro Kurumjari Tolava Partana Ashotama Gitin Hanjanava Taktiyo Mahamuni Droni Ashotama Naki Brahmasir Astra Kudak Asida Hanjalu Taibanga Simana Naba Karigi Asigama Kulai Sijanari Athoiva Muni Vyasdev Sauvadagi Kanta Hodana Brahmasir Kathokre Pando Palagaiga Astra Hanjanjarage Nangi Brahmasirna Ottoragi Gadbadalaiva Ananga Hatlaga Nangi Astra Hanjala Partha Nangi Brahmasta Hanjala Hey Dev Droni Ashotama Makok Takti Makai Nanai Pati Ten Hanjilu Hana Takti Renu Mahamuni Kaigi Waktau Nangi Yai Panavani Droni Ashotama Naki Shiromani Partha the Piraga Naran Nakti Navahajo Mani Lova Matamda Naru Kokani Maduna Nangakakpaga Amatani E Krishna Jagat Kimapu Uttoragi Gadbanungi Angang Brahmasirna Hatkrabasu He Antarjami Narana Angangi Marfai Amukna Pinaviyo He Hari Mahamuni Vyasdev Yatang Adumak Krishna ida Pangthok Lagani He Janardhan Nanai Bhimna Papia Shothagi Mako Kaklaga Panchalini Draupadi the Piga Haina Namang Makada Wasaksa Kivanatrane Krishna Tadayama Mahamuni Vyasdev Natakpi Basumani Maru Kopaga Mathwai Lobaga Chap Mane Mamang Matam Dasu Zedrathagi Maru Koklaga Dada Maharaj na Mathwai di Kandiki Tumi Maru Koklaga Mathwai Kandiki Jayadrathagi Papi Brahman Oerga Sagi Lisa Chattunatum Levisha Mangaga Luenana Sana Tengol Punamak Tumna Harpagi Mai Aig Nakan the Yep Liva Taura was Sorius Naru Koklaga Nakok Manundatum Liva Siromoni Se Kotok Lagi Draupadi the Pidana Aigi Wasak Naglagi Naru Kopasan Wine of Nasamudo Ekut Ani si Chandra Pen Hana Payo Lagi Jai Krishna Tawi Papi Yenga the Pajane Nagi Tauro Sorius Naku Priori Vasiro Moni Sikolagi Hasotama Nang Tauzava Kan Magimahi Nangi Haksang the Jim Lady Mackay Nangi Siromani Amukana Panglaroi Sahili Sinkaya Nakok Taksida Kam Namdraba Mashalang Lagani Nangi Maisado Kok Naba Malem the Lady Bamu Singna Makok Tatao Taiba Matamda Nangi Naming Sondona Makutagi Tau Omlak Kaptok Ocean Malem the Tava Tawaduna Naki Maisa Kok Ojado Tau Taiba Matamda Naki Naming Sondrabami Sindo Brahma Boda Pa Puba Oirasno Kaya ba sanjoy Patra bimsena ay thwai ori ba dugda daw na makuri ay kay doon na puno mawi drama pan ngaloy na
चम तुमना हाथ खवा महाराज Hey, na kong sila hujik pawa mi tak pahinsa ba bhimna dusason nge matabak sagay na ngli tak kibagi konji hujik pawa tari महाराज Kilay may doon nalay na ba isa judjadon gi patparag manina layteng magkiriti upli ba linki sa ba maya magi makokta Hula kanda ba bingi bersa mana na ba makong na nekay kibagi makol ay nakong sida tak tari sanjoy महाराज ममांग मतम द महाराज न तौखिबा महाराज के कर्म की मही महाराज न फंग बतावनी महाराज ay nataw sa bakarma gi pholay sa chama marumapang pun makkalo na purusa ay tumle Kali ko mamatam na may tibalay trabaho biwara mong ang mabis maday Arjun na tawa na ay ngapanating kibari Mit na kupada priti pamamay tiba pibang amba Arsta guru donacharj Arjun na taray na hat kare Pupadi brazasan na wakapat sa konon loy na nakpakal na galoy na Ketiriakan mo po na makaloy na Sagay tum na bin na arjun na hadkre Ay mukwawat tayong nakanalay na loy Sila ba matamda ay awawa si Koklagani Kanalay ay bulan pang napuro Kanay ay gilirong tanong Arjun no makokak laga hat kani Himbo na samu ajut na makalaba Pamoman niya sinasapay na hat laga Isa sa may sakok lagi Kanay ay gilirong tanong Taptaw ning tawren Veda sastra galoy na agam nigam puran po na magkanglaba na hak na Nasagi may nagkarigigyan mang bagi Devrisi nardana hai kiba Vismadevna kayarak kham kiba Mamai bema gandharina Lanjadava pandavka khannaganu hanna hai kibani Drone kripa Vaishnav vidu na chingba Gurujon singhi mawa ta khidaba nasa durjadhoni Lan pham ase thoktanaba Punamaki yai phanaba Jagat kimapu ghana samma samatna Pandav ki rajjani bar lakhi bani Naksaw tek panasa durjadon di marana Nasa chama danatsana Malim akan mapunamak kalonana Sagay pumbar tumkri Lanjadava pandop na may pakibada Karigi damak taning tawren hak na wari Malim pumbana nahak tunok na kigani Kurang jadi Tola ba mitang madrista rashtra na Atoy ba muni bias di bagi coron Kanalay Pujagi polam sunay ko tapyo Kanay Love you tola bagi puja Isagi may na Tamulong na Pero ay matugum sakle muli day Saradat tarapon tawin na ba Isa amatan pawalay Magikari kanari Karigino ay nahuli pawasi di ba Hindi ba matamdak ko kani isa singi may sakse Ipagi turjadon Dusason Mitang manapay mo tadok nulaga Mapamkaday sa satlabagay na sinanaw Chama Hey Maharaj Karigiyadong nakapliba Hariba una kelaga Ano wiyening amukhon bani Pok na ba di siba soydra bani Pok pa siba hai ba se Taibang i khusem Kanana kanabu tingbang amloy Najay bunga Durjadhan di wari se Munnataro ning chawren No maginumit amada ayag brahmalok tasali Nadan singma muni kaya sule rami Malem laymana Magi arumba bhar kokti naba Sri Harigi choron kapse rami Matam madura Sri Harigi khoitum laba mapaw na tagpiki Ning tawren dista rashtragi mabuk patraba Durjadhan kawamachama Mano matpudrama panamating panduna Kuru sagayda ngalagani Kuru pandu Sandrabang sada nimit kum nangalani
पांडुगी मचा मंगा देवता सिंह मानगनी गोविंदन मखोई मिसंग ओइगनी लैबाक मुन्नबगी कुरुक्षेत्र अचौब लांजाउ थेंगनदुना खेत्री पुनमक दुर्जधन मरम ओइदुना तुम्लब मतमदा बसुमती नाकी अरुम्ब पुनमक कोकनी मालेम अरुम्ब कोकनबा कली कौलायना दुर्जधन कौदुना फट्टब थबक तेंबांगनबा मनाव मठुद्रामा पनगलोयना गंधारी सियोम द पोकदबनी निंगथौरेन अवाब पुनमक थादोकलो पुनमक तुमख्रे पांडव माइकैदा हौजिक हिंगौरिबा जटकी मपु श्री कृष्ण जदुबीर साहित्यकी मनाई पांडव मंगा कौरव माइकैदा हिंगौरिबना कृपाचार्य कृत ब्रह्मा अश्वत्थामा कृपाचार्य हस्तिनार हलकले कृत ब्रह्मा द्वारिका यौख्रे अश्वत्थामा माँ की कन्मगी फोड़ना मकोक थकत नारम शिरोमणि पांडव तसिन्नरगा मथाई हिंजदुना आई आश्रम द तोप तौदुना मागी अवाब मिशा खानी हौजेक्ति निंगथौरेन धर्मराज युधिष्ठिर द राज्य पम्म सिन्नरमलो वनवास की मतम वरेन हक्ति अयाक चटले आश्रम द नया थम पोकत हापसरे महामुनि हन्न हन खुरमजरी तोलव धृतराष्ट्र इमागी दुर्जधन मफम कदाइदनो नाहक लैरिबा इमान कौमताद्रवर कुरुपति ननाइना बिना कौजब ताबिदुना अमुक्तदे कुम्मीरो मफम कदाइदनो सिबमक कदाइदनो आइना तीगदबा ननाइना बिना कौजब ताबिदुना अमुक्तदे कुम्मीरो कुरुपति महाराज दुर्जधन उबिरब रहे कृष्ण इपल महाराज महारानी गंधारी लोइनन विदर्भा वरबी इनाव नुपी को नुंगिले में पुनमक लाके हे अंतर्जामी इमाय से करम उटकदी मखोई नहंग वहंगी पाउकुम करी वाही न खुमगनी भिंगी अकनब गदागी से फुद मसा साम सीखिबगी मैन चागलबी सती गंधारी की साप्तगी आई खोई बु कनान कनबिगे इसलिए नाव मंगागे वाजमन ngasi थवाई मांगलनी अरेंबद आई खोई बु चाउनब योग पिरकपा इबदौ भीष्म यही पुंब तंबिरक गुरुदेव द्रोणाचार्य मरुप मपांग सागई तुम न हाटपगी मही सत्ती गंधारे की छाप न उठपोइन तुम लगनी भीम अर्जुन नकुल सहदेव की मतवाई हिंजनब श्री हरि नैना उमरी द्वारका द पूरग लेंग बिखरो खुदक असीधा मखोई की मपुंग पेन न बनानाई युधिष्ठिर गंधारे की छाप न उठपोइन तुम जखरगे ताइबंग असीदे माय से उच्च निंद्रे हे कृष्ण तब थबियो ददा महाराज हाथ पकन बकना अमतनंगम लोय आई तनंगम बनी धर्मराज वाई पुनमक्की आत्मा अहानी दयाम पुरुष प्रधान आईनी अकीब थादपियो अंधाराज रानी गंधारी बु हराउ नुंगाइनो ओक्पियो गंधारी न करिगुंब मतम ददा महाराज द सापिरोय हाइबा अहा खंगजे दयाम आई गलोइना राजा रानी ओक्लुरसी ददा महाराज नया थंग मतुंग इन इनाउ मरी गलोइना इपल महाराज इमाहन गंधारी वोक जरूरकी हस्तिनाधिपति महाराज धृतराष्ट्र नसा पांडव मंगा गलोइना खुरातोन छत्तकी कृष्ण इसु राजा रानी बु खुरमजगी लाक्चरी कुरुक्षेत्र लांबुंग असिदा हे जगत की मपू खुरमजरी तोलबा मितांग बैहा खुरमजरी इपल महाराज धर्म युधिष्ठिर नहाक न लांजोय ओइबगी पाउ ताबदा अया याम नुंगाई अकन बिता भीम गदागी नियम थुगाइदुना दुर्जधन मखुनी ए खाइदुना तुदुना लेरबा मयामगी मकोक त मखोंग ने खाइदुना मथंग ओइना इसा चामा नथंतन हात अकन भीम से इपल न कौवता द्रबरा अकन भीम से इपल महाराज भीमसेन इपन पेले अमुक्त पेन कोन गलाव शंगौ भीमसेन इसा चामगी मैसा कोक नबना पु पेन अमुक्त कोन गलाव ओ
ꯚꯤꯝꯕꯨ ꯆꯞꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯁꯥꯖꯦꯜ ꯇꯧꯅꯕ ꯚꯤꯝꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯣꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯚꯤꯝꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯌꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯍꯦ ꯖꯣꯒ ꯃꯥꯌꯥ नचा बेम्बु कोन्बियो इपल महाराज दादा याइमा प्रभु ngaibiko ubirabra yona saba murti ama taaduna leiribase प्रभु yot ki murti ase mit da kuppagi manungda konbiu haina andharaz da kolhallu ननाई पुम खंजरे जनार्दन भीमसेन करी यहुदी फावा तुमिन लई इपन कोन गलाओ ब्रिकदोर दादा याइमा yot ki murti do pichin biro तेन कोंजा खिसनु कोना ददाया मसंबियो खंगलबरा पापी नाक सारी पिंडदान पीडलबा इसा अमा फाव खाप्तना नंग तुमना हाथि बगी नंगमु सफाई दुना हाथ लगलमन खुलबनी खंगलबरा ऐगी पबम पंगल कयम लकनबा कंदवे खंगलबरा भीमसे इपागी नुंसीरबा दुर्योधन दुशासन नखोई चामा हाथि बगिलमन इपाना भीम सखायदना हाथ लगलमन खुमलबनी लमन खुमले नखोई सामा पेलो को लांजद्रब नचा भीम सेनबु थौजान बिउ नुंसी बिउ हे निंग थौरेन नचा चामगी मैचा कोननबा यो नसाब भीमगी मूर्ति साहल्लगा नुंतिगी चपखाइदना साननबा नंगी सिंहासनगी ओइरोम थंगबन नाकन थंबा यो नसाब भीमगी मूर्ति एदो आइगी मायाना पुरक्तना दादा याइमा भीमबु पिहंजबनी निंग थौरेनदा पुनिंग लेता बिउ भीम हालगा दुर्योधन लालरोय भीम चपखाइरगा दुशासन हलक्लरोय नहाकी मिंचत थीनबा थौरांग बिगनु ममांग मतमदा निंगथौरेन नहाकना ताकपीखिबा पांडुगी मसा मंगा मक्ता सेंगबा आई इचाने हौजिक असिदना करिगी अदुमना तौबीबा मतम पुनमक्ता लांजद्रब नचा मंगानी नचा दुर्योधन भीमन हु पिजखी साग युमदल हेलग मई थादना हातनब थौरांकी लौनम चौवर्ण पांडव के राज्य लन थुम नम्र लोबीखी नचा दुर्योधन दुशासन द्रौपदी सभा में मसम पायन चिंहन की मफी मुंदुने इकाय पिहन की पुमन मखंग बिबनिंग थौरेन नहाकनी करम मतमद पांडवना लान बियाव की अंगांग ओरिबा अभिमन्यु रथी तरे चंदन हाथ खिबनी दुर्योधन वेद शास्त्र पुंब खंगलबनिंग थौरेन नहाकना करी अदुम सावरिबा महासती इनेम इबेम गंधारी नहाकना नचा दुर्योधन लानफमद चलमनायदा हायखिबा जथा धर्म तथा जोय नहाकी याथंग कर्म न लेन मांगनी सती वासुदेव तोल बिगंधारी ने इखुट लोनदुन हाइजरी कोई थुमलबना वा हई बेदई बानी नि लौजरी अइहाकना अदुम मोइनमक हे हरि अइगी इचा चामा असीबगी खयात तयौखरे इचा मकाइनबदा ममा होइबि सिंगदि खांगमदि मरम मसिदगी साउजरोई पांडो इचा मंगाबो नाकिना पाउता जबदा अवाब नुंगाई तब पुमनमक कोले माधो इनेमी बेमा महारानी पांडुगी मचा पुखबा धर्म जुरिस्तीन गुरुगी निंथौ धृतराष्ट्रगी पियन नपे सेवा तौ जगन हे कृष्ण अकन भीमसेन नमा अइगी वासेन पुक्निंग चंगन तारो लौनम बगदागी लांदन याम दुर्योधन नहाक नहात्रे खैदौ थंबालगी मखादा खूदा करिगी गदान थारिबा असुम्बदो हायो इमादा इमा महारानी मक्न लंजाव से थोक्तनबा याम दुर्योधन बु कयारक्नो खांबिखिबा इबदो भीष्म खुरातोन विदुर न कयारक्नी थेंजिनजखिबा कनामतगी मवा मनादा हाकिदे दुर्योधन
Dana Maharaj Yudhishthira Ranjao Sethoktanava Raja Sampatagi Mahutta Supnagi Kungang Mangadang Pinabinava Sri Krishna Uduttoina Thavani Hostina Kungang Mangadi Laridana Yetum Matona Papalay Pawa Piro Haina Wasak Padanatana Sri Krishna Punduna Tamuhaina Tandan Lissing the Atan Piki Nacha Durjanon Patavathadana Loy Imam Arani Kaimak Bond the Lady Draupadi Panchalini Huraluna Jayadratha Uttarakpani Asida Sinatana Lissing Galoina Ain Athen Budacharu Haidana Drubasa Muni Uttarakpani Sri Govindagi Kripadagi Drubasagi Misai Panki Laima Konda Laivanina Nasa Mangagi Awaba Imam Maharani in a Pangbi Kide Saba Mamang the Napal Galoina Draupadi the Udkibayam Durjarongi Maku Yetek Yahaina Nacha Bim the Wasaki Ima Ketri Masaho in a pork Ludabanina Wasak and Magaragini Kai and Maku Yekai Kibanima Ibema Maharani Bim said Pum namak pam late Rabawapam Maral namapung para do namahag na si Jabani Aki bagi masak oy habalan mong siday jam hatpan Kari maralay padagi Dusasan ni matabag siya gaya nagan nabugpen na ba kujog takiba Pawado Sanjoy na tambaday magit Amoy kai kare Sopam Imai Maharani Karigidamak the Bim Sagi E Takiba Tavi Hangatsagan Asana Inau Dusasana Draupadi Masampai to sing but a can sing but the some kong the center to eat and a Savamay Pumbangang Dusasangi Hakan Matau to the Kang Mundra Matabak Sagai to eat Takia and Wasak Sakibanina Bimna who was Naxer in a Sapi Iran Kongai Kapio Togzal Heavy Ima Nahak Itagi Maina Mawon Kaluri Itagi Maina Tamoya se Katekle Amok Iningre Madi Patamasasu Pavamasasu Manana nung Sivani Mama Oibi sing the Tolabanacha Bhimnalan from the Ketri Wasak Naksabadani Makoptagi Loiva Pawalizari Nacha Mangagi Karisuira Lajadi Karigumba Haijari Bashida Pen Bidraba Pandopu Nasa Judistir Davisha Pinibu Nasa Judistir Narai Japam Bidagi or Dharma Tauruban Lanja Oshida Sagai Natai Ketri Yakan Mapun Maktumankre Ayumba Pahapi Taibang the Kanalaita In our heart like a Raja Pangani Kalubai Bunindato from Toki Abisha Pinabiro Nasa Judistir Majadisti Isada Obisa Pigani Hagna Hey Krishna Aigi Chacha Masid na Lady Bamapamado Tao Nanim Ingonda Naksa mga galuna na Raja Rani gi Tawal Tawjagi Ling Masi Inemhan Pumpamda Kuruketra Gilambong Yoki Bana Nana Marpuda Mapan Galoy na Naibungo Nahaki Michang Ketrining Topum na Magtung Gatsira Sibang Mabang Kanay Dano Dahili Bahanay Nubilagchare Kanay Dano ay natiga na ba Sina Laire Bungo Nanay Numi Bungo ay binongko Imagi Bungo Chamama Laibag Tira Vinama Gandhari ay Nanakoy Buti Balakli Imid Udra Namay Budra Brahimagi Durshadhon Dusasan Mapangkaday Dano Nahag Naturi ba Marani Bima Mapamasi na Laire Nasay Bungo Malem Di Mapukuru Patri Dusadon Gitawayaw na Magsang Kurugeta Giupun Maratsita Tado na Laire Kaday Isa Laire Hay pa Okay na Laire ba sini Nasay Bungo Nile Maharani
Mani, isagi tawai yaudaba hakjang ni turi maseo pul marakta. Kaya na itong layam liba. Karna, sa kanigan, nanaw marpudra mapan galoy na nagkahigit turam di ba no'y magitur chodon. Santanugi mazay bungot sining ba matam na siga da ba? Bes madeba na kadayda. Asta gurumit na kupada marola humjoy tau mga badro na asa na mapam kadayda. Ako hinitara matoyloy na kibane karigi na tantalay maida. Ning tizara ba manitin malipa padmaraga manina layting bay tsagik kiriti mapam kadayda hundok. Sana pawal tagtaya tabay sana karigilay maida ohon bage. Manamnung sira bahagaru kasturi chando na layting bay tsagilay bakta. Ang bay keng na layting laba. Augalo himagi durjadon. Lambaki si Haido na lagle Bhimsen. Augalo nakutta gadapay kalo Bhimsen galambara ro himagi durjadon. Kurugi mabema mahasakti gandhari. Inim na karigi adum na wabi bagi. Vidhi nungdam haibado ningthi na khangbiba mahasakti na hakni. Nungdam bagi nungdam na punamak tayon na bani. Vyas dev na takpiba karigi kaubiri. Fattaba thorang thadok laga apaba khunam jingbirasi sirga sarga phangnaba. Fattaba thorang mahaktu soidana awa phangani. Napan ga loina gurujol singi wa manada haptana mga kanma najai mga durjadhana tawjaba kanmagi mahi mahakna phangjabani. Ningthogi majai bema mahasakti gandhari wabiranu nungdambagi nungdambu kanana kakpangamgani. Hey Krishna, panggan bay sa chaman, chama magbhimsen na hat kibani. Tambal lagi he na thot labi, may thong tajang amjabi mausing na masama na ipapa. Ang ubigom lay pagtahot to nagkapliba mayama se, ubire da na madho. Kangam dre igitamoy may chakari na mutkani. Isadur jadon sikre, manaw marpudra mapan galoy na na, mamahay buhundog lamle. Wahong matugi sa amor na tawagan ba isagi sa dahagtang, huila mo'y na seto na tsara ba pum na magkalo ba na tamoy at sepo bang amdre. Langaram da'y matam da'y isa na manggon ni Jackie. Matam maduday na haiki. Jo thadar mahata thajoy. Inim giwata habaday chana shauki. Haiki ba hongra bay chana khetri dharmangak tuna akan balamba paki. He Krishna isa magi marali. Madugi nungay tabalay tre nemna. Aiki ikpapa pisok nigi marusing na pong namagtaman bani. Mabuhat pachom bani. Akan mabingse na isa at samahat kre. Ahaloy na ba? Mamitsuja na ba mapaning togi karigat tilay tre? Pandugi masasing na rajalaw kragani. Isa lagyan na ba? Mitang biyanigi kanana tsana ba hunbigani? Pritigi jalanjali kanana katbigani. Ay nung tilkap tunalen bataba ni Madho. Inemi bema namaw singga natte kapliba. Draupadi mamam ningthirabi Draupadi. Masa mangagi may na makokta makut hapto na kaplibani ubidra angawbigo. Virat mamam uttara kawina. Imahak abhimanyu gi makhong kundana wanta kaptuna hairiba sittabiyo. Nangi matul Govinda napai mga marola ngamba partha Arjunni nahapu sipam thokpra thawai mabungo abhimanyu kaudun kaplibas tabiredane inemi bema gandhari Kaurop kilo sing badut jadon giloy nabi Bhanumati gi mikak suttaw ne Madho. He Janardhan nangi kujen torang na sagaya se tumbani.
셈비바 욕비바 낭기 마양학다니 이냄 까리 강다니 낭미 과에기 프라단 도스군 달마 뿜나막 바가반 나학비 오 사두 싱나 달마 까리 레가니 사두 싱나 낭기 저런 짱자바니 이냄 와파마마나 팜나 깡제기 까우로 반도끼 란기 토랑나 학나 떠비바니 달마 주디스테디 란자오 세 팜자다바타 생바니 사그이기 마신 manaw nakpakta na doon na lanjaw tuuhay na nung damba na tamkibadagi isa durjado na napamdahan na baton lakcha bani sanagi pabantag tapang dumtum sin na doon na arjun lak pangayraga long na hugat doon na lawnam taw doon na baton ha na law doon na partagi sati way bikibani apang madurjado na narayan ni senapire kauro pando ay ngonda kenabalayte ay ngonda chap manay lanpam da kulahay pahayroy kari dano nangi medeng manariba kari kando na kauro pado sanday na ba kungang mga niriba patra ba durjado na pida ba tanatana ay bupundo na tam na ba sandal sing na yatang piba ni hay na pando gimatsa mga gitamoy da asaw bagi may umchubido na lantong sin manatra nahag na nang gitawranga doon na inim gilay bag tire do madho pumnamak tum na bagi marudin hagni sanjoy gi masindagi gandhari na loy na tabani anadi puros na hagni nang ni debagun na dham bises kwai gi mapuoy riba napizahoy biyay na kalihay bangang kani anggati pati karnay tabak lerami or dumabuhat na ba tabak tu na binggi macakan bagatud kaca halalli una magaset nanggi mantanani kurumang na ba nanggi taurang ay nakaram hay gani cimbal da tahay bani kuru pandu manay hay na napugning da malem pumagi mapu pandog na oy na ba nang nasin bani madugi mahay nang sukari gi pangloy he Krishna hostinagi maharani handaki lanjaw se na sa judhisthir na raja sampada pambadagi sagaiga konana inaw sam sikhibani malemda leramba khetri ga kan mapun makaloina na akhau hini tarani pan tuman khibagi mahai na sa judhisthir na phangpham thoki iragi matik sawa ut oina tumlo haina bisapi na biroingonda Shri Krishna na lanjaw thokan manate inaw sing hat khibanate aina ni judhisthir aina ni lanja dawan hagna kaligi obisap phangani ay ki isahat sama nanaw marigas chap mana na nung sina yung bibat na hagni ima munakang aran mamati amat na sada paktabagi marol na dalmaras ming tolpi bani hasta gurudur na sazahat na naba aso tamasire hay na namdo na aran bahan bani law nam chao wajadowir Krishna na ura brajudistir imaunupi mayamas na ang awbigom laymay na koto na mapuroy wakay na maging may tsakang libase yengunay dharma judhistir Inemi bima kapatok pero awanu ngai bidhi manatam mani matam mahang na pumnamak summane gyan lerbi inem na kadigi wabiri gandharning thogi majai bima gandhari amuk wabiraganu nungdambagi nungdambu kanana kakpangamgani tabiyo he Krishna Guru Drona Jayadrat sabut lot na thamkrabada Partha Arjuna prahar magi tena nongum mahitharaba pawada Jayadrat thiba phangdrabani namitaga da danda marida ngaire Partha chimban mata makha kangre upay laitre anja sidam hagna Jayadrat hadana ba nangi chakra na Surjadeva gi mangan kumjindu na thamkibada numitare hay na Partha Arjun sodorai dagi kumtare wasak ngak na ba maigi kunda semle Partha bulirung tenga tonghalaga agni kunda koyan banatra Arjun na may nungda chongsin bayeng na ba kusu kulay thadok lamlaga kauroki akan bapum na magna Jayadrat tagaloy na nalagla ba matamda nangi chakra lautok na Jayadrat tagi matway lawan banatra Sakra pay ba nangi chakrina Jayadrat tatsiyan kibane sanjoy gi macindagi loy na magtay na nem ayna matampum bada pandok kimi chang chang banadra na hagna apang biyay bu na magi kan magi mahay ni hay din nagkahigit temiri
Launam mawangang badayang labas sirimuk ka na sagay animak aigini michang sanggan naijade aigi cha singi upakar taubi haibiri. Ay na haijariba pumnamak inem ibemagi wanaba oina thoklay. Kari haijaraga penbigani inem ibema. Hey Narayan, nakapando kimisang ngoy ba nagangganan doon Bismadeva, Dronasaj, Mahabir Karna yauriba koy ni Taramatoy bupando mga nalay ng amban. Guru sagay tuman kibanahak nangi tamoy di yotagihen na kanbani. Deva kigimasa Krishna da togjalay ba do toy ding makailay tabati. Nangi nayatang nagi bidhata na malayam sembani. Nang ni data, nang ni karta, pancanan hai ba do sunahagri. Biyas de bagi mapam naginem na takrabani. Inemhan lanjaw si thok na badut oina hostinada lakjad na khungang mga nijaraban. Dut oina lakjaba ibu pundu na thamnaba nasai mga durjadhon na jathang pibani. Mana tawjaba karmagi phol mana phangjabani. Durjadhon gi phatraba maram chat he Krishna nahak na pinabibani. Karigi durjadhon na chawbiri mana tawjaba karmagi mahini karigi tapiri. Karmadumak nahakni nang naamuk haidi kal matam nadi ay nakumjani ba na matam hai ba disu nahakni. Guru sabada dut oy nalaklam laga Dwarka da di handa na birata dharma judhishthir dalaw nam tawdu na machin manaw hana na ba nang nainchin ba natra. Nang nataw kibalaw na mayama dugi mahi dos nang honda piida na kanada pigani. Ay nasidri pawa di nang nataw kibalaw na mayama do kahawraroy na nemna. Nahak na mitsang sanggal na ibibadagi guru sagay tumbani. Guru Pandov ani magtalaw nam tawda na mana ba midiyeng na yeng biram labadi. Guru sagay gipindadan pijada ba. Ay gisa cha magi manungda mapawahingan bidi magkarigino mado. Masira. Law nam tawda na Guru Pandov ay ngon na di kena balayte. Hanna hanna ay bikiba. Pandov kimasa mga tek na kahit na laydi. Ay gisa cha magi manungda. Amatang di sagay gipindadan pijana bahingan bidri magkarigino. Hey Krishna, ngang tok patatamoy may haure kang mangamdre. Ay na panglibay sa singi may sa panglibawa ba siga chap manabawa ba he hari nang chupanguko. Nanem na napamdaw bisaba che katsarabani. Imay be magandari. Abhishabado na sa Yudhishthira ingon pinabiyu he sati. Mahasati gandharigi kakpayadaba obishap. Inem gi thamoy nung cha liba na cha cha magi maisak kong anaba Krishna ina lawjarabani. He hari haigi mausing na wariba kapliba siga chap manana nangin na mausing aroy kamlayta na kaplasan. Naki kujin thurang na kaurop pandok kaidok pagom. Nanggi jadu bangsa ni tong na kaidok tu na kuru bangsa na tombagom nanggi jadu bangsa tomla sadu. Nanem gi obisap tilem na manglaroy he Krishna. Inem ibema Maharani nasa sa masikibagi awa maisa koknaba Mahasati gi obisap Krishna ina hanhan na ikok thakta hapsari amuk hanna kapiraganu Mahasati handaki lanjawasigi mahina Bosmati malem prithivigi arumba kolasanu Om Shanti Om Shanti Om Shanti